Laog sa 5-kilometer danger zone ang piglalatian kang 54 anyo sa Sikagawad Dani Barangkel, kan Barangay Mabinit, Legazpi City. Kasubong aga, para mientras na daingo na siya naglati, maigot kay ining pinagbabawal nguna sa sendang barangay, huli sa posibleng epekto kang nangyaring phreatic eruption na nanutaran alas 4:37 kasudmang hapon. Ang sabi ko kung Candelaria, Pichados, gabos sa paralati, warag kinagtutukad. Aramin na yan na nangyari ba kang mga init at taon, Pichados ba ito sa gulping nagadaan. So nagadaan ka ito, Pichados ito nangyari, Candelaria. Ngunyan, maringanit, ayong aramin na pag Candelaria, dahil siya talaga kitukad. O inangyari kasuapon, yung si Piso nagtukad, duman na taranta talaga. Sigun kay punong barangay Dennis Nunez, day muna ni dapig tutugutan ang saindang mga parauman na magpasiring sa pamitisan kang bulkan, hulita labi pa kadelikado. Katakod kay ni, naganda man dasinda sa barangay in kaso maglala pang sitwasyon. Sa ngunyan po, kaya may session po kami ngunyan, so bigla og binaman sa session mismo nga nung pwedeng gibuhon in case may sunod pang aktibidades ang bulkan ngayon. So, kay Puan, ang barangay official, ready ma'am Permi para sa ano man ang mangyari kung may sunod pang abnormalities na mangyari ang bulkan ngayon. Sigun sa pamayok ang Albay Public Safety and Emergency Management Office na si Cedric Daep, nagdurar ning 169 segundo ang nangyaring pagsabog kang bulkang mayon kasudma. Nanutaran sa bulkan ang rockfall, pyroclastic density currents, asin nagbuga ning abo na may langkaw na 1,200 metro. Katakod kay ni, maigot na pinagbabawal kang sa indang opisina. Ang paglaog sa 6-kilometer permanent danger zone, bawal ang anuman na aktibidad sa laog kang permanent danger zone. Nakapalaman man ini sa pigpaluwas nindang advisory kasubong aga. Lang, cross-monitoring lang at saka reiteration lang ng advisory na bawal as much as possible iwasan pumasok para hindi madama. Yun lang. Wala naman tayong bagong advisory na dapat ipatupad. Mientras tanto, mantinido manggiraray sa alert level 2 ang estado kang bulkan mayon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.